Сахасер информационный бери сахалы тахартын күрегі студия Галек Улюсофиле Ливен өте өкінінен. Тарас десяткін түребіті тоғы ғынсылын толылан. Республика промышленді ғығыр сүнкен қылаттақ бөдің диетел атын ететеге меморальный досқаны арыйдылар. Сахасерігер өссе бір әбенке националный статустақ нехелек бар болылан. Әжеген ұлығын ділінізге нехелеге саңа тахамына тағыстам. Бүгін интеллектуалының бас білі күні кейі өйінен айбыттың патеннағын, лицензалағын, аптыр бұрабын көміскәйін олық балысқанын сәйдіркемегер солтаты көйірер. Республика күнін көрсе кен программаның үгістерәйін баратурар ол егер бүгін республика сударыстығынағын түрітті спет, сударыстығына әпшестіне политическа диетелілер. Төрәбіт өскәбіт дойдуларығар нам ұлығын қатырығар, таатты чөркөйіғар, өйе бүлі қарбалағар, онына бүліуге болар тірәйінлерге республика салалтата народ депутаттыра күтталылар. Якут золото трилтени теребе саха серегер промышленна сайдытыр сөнкен кылатын келер бит тарас десяткин түрөбүтө тогу хунсылын толла. Сотрутага толоктон турабы тарас Гаврилович үтө атын эттитен якут золото жетигер кине ханаммыт мемориальный досканы риддылар. Тарас Гаврилович социалистический үлө героя РСФСР үтөлөх металлурга саха СССР үтөлөх кырняга республика промышленна хан сайдытыгар тугунан да кемнемет үтөң өлөх бөдөн общественный өнө сударыстыгындай деятел. Тарас Гориловичтан ураты кихи сахага төрөн өскен асты ден сыналыбыт бихиги. Кини тон ураты та ден огар дегаттан узе биллен кирен бар бута. Таланна халая шыны мир трубка ғарды, үлеләнерер мир трубка ғыламны инженерінен анавыттыра ғая хыл болан мұрат. Якут Алмаз холбуғы ғыламны инженері холбуяшы генеральный директор бол бута. Хетті он икі хылтан көміс промышленнығын саха якут золото объединение генеральный секретарь директора вонна тон дойду хайды тигар вышклатын киллер бите. Саханы тоқ көтері, омық бұғытынан сахалар қайдақ болықтақ бұтай. Онтан да атын олы сентрейхіне ұратыны бігеге бары тықтыр сүгірер кехебет әжей дуара бігеге ханал бұтайыр кеп сияған. Республика көнігер бігеге қанпайнабы сахасыр информационны бері анал тағыры тығар әжей дуараны кітті кеп сетіне кехе тоғыш часқа көтіп бәкке көрім. Наға әйлер, наға ғымнағас омық бігі, сиері тұмы тұтуға өдер, ағыры қаллағыны тақысты бұд. Ән санаға білеген сақалар бәйбет көріптің төхет олары тұғанан олары бұды. Мұмыта болар, оннық мандық болар, оғын сүнігес болар кәм болбатақ. Білеген сағар кәм, сөбәлі әр кәм, бәйбән істі әр кәм. Олығын бігі бұл олық әргейер мүйелінсетін қабылылар қабар тұтығар сақаларсы жақтағы бітті. Сақа ақсаныңар бұл батағы бітті. Кене күйіға айылғатығар қатар бітті. Етек акционерный общество керер сумма кампания тула өскәбет бұғынамайгыны бүгін ел төмен пленарны мүнияғыр көрділер. Елдер қансурдағынан тереллер аналар бойынша бөлі ақсастабығыр 5 депутаты келдері рейін коласты атылар. Санатын әттәқі етек кампания республике кейін өттің ағынан қатчер соғытақ терелті боларынан. Тұстақ бопрос суғал жүлігін әрейер. Республике бұл астыра бопроғы дөйдер энергетика министерстві бетігір тұрорсан федеральны министерстві беті хамығар рабочы хамығыя терелдеға. Бұ хамығыя басты көмінняға ғымайын саңатығар бұланынар. Олерен бу газсенета хылтан хыл үддүттен үддәнер. Оны өлбөк депутат аттан аттатылар, оны бүгін бүгінгі пленарны мүнняққа. Оның боланы бу газсенетін түхәрекқа сөп. Тоға дедіқа газ бұп бейек өлбөк. Оның жон ғағы тұттарын әлбеттағына бұрышқаны кетчап баққа ден. Оның өйді бүлге кейдіққа мәна бар нәлейінеға ғағы берәхіне үші өй методиканың ордыққа сынының түхәрекқа әп ғаз сынатын. Әжіген ұлығын Линдинске нехелегі әбенке националіні нехелегі атылылан, әте тұхынан елтімен 35-е сөйчарыттақ мұнияғыр бігіргеттілер. Бұ тағым Хотугуаға яқсанна қомықтар төлбілен олары сіддерігер, түрік культураны сайынырыға, тылы чөлінің қалырыға, онына нехелег академическі сайдытығыр түхі болуға. Әжіген ұлығын Линдинске нехелегі лені өрігін қаңыз өттігер лінді өріс кітылығар. Әжіген қоты өттігер қанаринске нехелегі онны бүлігі кәбәй ұлыстарын кітікірінің сылаған сыдар. Манна бұлыр-бұлыргеттен жауқу, хоғыстоқ, чорду онада атын бұл балық онна таба ететінен жарқтыныр ұлыстар ұжордыра олық сөйбіттар. Күн бүгін бұны хелекке 6-15 кей олырыр, 10-10-230 әбенкен.
Бүгін интеллектуальный бас биликуне кихе уйнен хайбытын, патеннахын, лицензалахын, аптер бурабын көміскейхен олық болысханның сайдыркемегер солтаты көхірер. Енеке көңе тақсар. Саха серегер манныг патеннары Хотгулы Ленге Федеральный университеті хенулелер интеллектуальный бас биликене берер, сылай ортотынан түрдентен тақса патент тұттырылар. Оттон олыққа саңыны келдерер айыр жанақсаны әлбәнхер. Бир манныг өркен өйді ақытча тұғына Филипп, Туяры Филиппова кепсер. Тимир Масуха инекенти уран технопарк издена болоттан бейтай быт станоктарыгар сакас кирен күн бакоя хуах. Бу неделяга пластмассаны кутар вакуумный камераны оңырын бүтерехтех. Маннык надалах тарил соғыруттан келлағына 300-400 тыгынча боллағына сатабыллах ол оңығын сыната бес төгіл чепчеки. Кихи хатырын кихи атып тақтылайды. Олен маннык аллар өттім барты маннан оруыд. Онтон электронны инча ахмылдана хулуыр. Анараттан, хаваттан бейтеттен. Бейтай быт оңықтарын инекенти патыннан ер. Эрэллэхпин. Патентование инеттүгер. Элбақ кейс юрер көтер болдағына. Документация еттүгер. Элбақ кейс юрер көтер болдағына. Дегі үлөбі қамнасы бұдан кайылақ болу жаңын. Оғыт оғын кайыңа бітеду? Олық соғыс соғыт оғын білбәді ме? Харбы қоғыс болу. Көмілік болан қынаттанан әдер ол өсі бір саңа станогуна ер. Махы да, темеді да тәңгі бұхартарылы урбаниттар қайуе атылыға біттен үлес біттер. Билигин уже договор дапын территорияларга дарып билигин. Аны бу көрөгү кудук апчас пада келен кадар заводта. Манды уже хомен халыкта. Урады да эми буларна кине маска болор. Онна бир эттен темирге болор. То есть фрезерный гравировальный, онна плазменный резак по металлу. Онна маскара да. Бу маскара, ага. Олону одопун жабылка деген тирене болу. Арыча урады наха жозко мандык үдіктені бұқыды болмады. Келі бары үйетігер білейіні сомсон сайдар күйіқ бар, бағырық қаранада дейір, ұғыс ол. Іште болды. Хайтар, тұпсыр, түвесі баран қандары үйеремік кейін. Инекенти күрдік мұндыр өйді өк сатабыллағы чат әлбәтіғіне сақабы түсірі әннекеті тұрықтақ. Отты бен баға ғанан дейін паризоство әйгеті хайдан ері болдыр. Сайдан бұманды күджік ұлыған цехтара өсі күнен күнте күн әлбән, шүйрен көтен, Онлық бұллағына жон әрге келеді, жон сәрге келеғына бейге республика өте ақсан әлбеті, республика ақсан әлбеті ғана әтергеділі сол ғаданы қатшы бұралды, құлы бұрал логистика бұдейін топсы өте. Оны сол бар бұллағына уже олық бар болы. Туяра Филиппова, Ольга Ушницкая, Павел Пахомов, Джугускай. Мені қаңылысқа күрайу әретер саңы музей ғылыннан. Саңы түймелер Сей Федерациятын культуратын өтілі үлігетті Иван Игнатьев кенігі үйбанатын сүкті. Музей ғылытын онына ұрай қал үлігет жоңы кенігі сүріқтен етін нөріктейін әлігер Ленин атынан сопқос тірілі біте бейін сылақы білігер анантыр индилер. Ленин атынан сопқос тірілі біте бейін сылақ үйбілігін көрсі. Нөріктейін әлігер Российская Федерация культуратын өтілі үлігетті Иван Игнатьев кенігі ұйбанатынан историяны Крайы өретер музей өрілігі бұныға ағылында. Бұ реконструкцияға бұланы үзі ағылындым. Бастақы түйін бір историка көрейвейтшіске, онтын бұллағына хим бір өттергеділі зал славы, хаянданы түйін бір ұлу күйін өттергеділі бір сомығы боламыт күйдіқ бітті деміт. Оны бұллағына үз залым бұллағына история наслегі. Нәріктәй сірін бай дерін историятын сырдатар, кәлер көліңіға ұтчаққа тердір сұрықтақ, Крайы өретер музей саңа жиға керен үлетін сағалағыта. Музейгі әдер Крайы өретәтшір құрығы қоғылыра нәріктәй түріктәміт историятыттан сағалан кәлбет ұлжыттарға кәпсәтілер. Нәріктәй дәйлеген историятын сіргетін көрдіғы бұлыр-бұлыргатын сүйшіға аға ұға болан олар бұттар. Онтан нәріктәй бейгер қолбоған соғыру байқал көлтәгір олар бұттар. Онтан қайдыған Лена Өрісістін айыннан тұймады үлінің әрігер өйбескі тоқтауыд бейгі төріктер біт білінгін әріктәй әсіргер матардар, татықанлар, тиістер, оны дәкелер ден төрт аға ұғыстары олық сөйен бар бұттар. Кем кәрді кәрігеттерін сәдіқ экспонаттары музей өрілі ғалдықтығар кәлбіт ұлжыттар бәліқ ұнылар. Музей фондаты қаңғырығар бар жаны көңілетілер. Бұл қартысқыны бейгі көрін көрін біле біт. Оны бұланы мамыт архивығар олық қартысқыны ғады бар. Оны бұл қартысқыны ұру өткірі дәктіптен сөбілігін. Оны тұғыры кімді музейге бе бәді деміні де саны етіп. Оны бұл кенеге тақсарығар дербіппін оны шөй байды ұлғыттар еді. Оны бүгін бәйім оңырттырамын бәлі қағылды.
Ленин атнан совхоз терелевте бен сыллах үбілуенен бүкін ұруй айқал үліхет жоңадиян аттамыд, екі частақ кенеге сүріктенне. Кенегеға атырбыт өніксіттар, сылғығыттар, үрдік үйіні мастырдара, бастыңа ғоротчуттар, механизатордар, бүкемге үлілебеттерін тоғылур, ақтығылар, архивный документлар, хартыскалар кербіктер. Орук сәбеске ғана қайтықта құрды бігі үшудік үлілебеттен оғылыры бүтсеттер біт, бігі құрыптан көріндер аған кенеғыз кетуаққа. Ленин атынан совхозка өгіз сұллар ұсталарғыр тұйқа хайстывата сайдытығар сыраларын уран тұран үлләуіт қоғын үлләеттер үлләлері. Кәлер кәнчәрі чәкка өтуе қолыбыр болуқтары. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сахатлі Винте, Мәйханғалас. Республика күнін көрсі онына сақан ұротны хүриятчы табылытын ұйынске атынан сударыстығыны біремия лауреата Василий Яковлев Далан тоғы ғонсағынан үйінер көліні театры жікті сас спектакілі көрдірді. Спектакқа Далан кергені Яны Викторовнан ғырылы ақылжет болды. Жікті саас түхеді түрдінтен тақсасылан рат түгер сұрылуынлар. Бүгінгі дөверіне әчіне істенің долгудар, оғы саас ұмдылы ба тұсқолатағы кемдерін санатар айымне болар. Бұ айымне тақсаттағыны литературны керетектер онына ағатылы бейіребілдерін ұлбытам, сүрдіған сөбілі әбіттерім. Оның сәтті оның ағы сұллаққа тұспа кедегенден жікті саасын тақсы бұтам. Спектакль учутал сылыгар икеті инча уанга турбута. Учутал оны уэрін әтші бірай егінан Саха гимназия түрден оғыты, учуталдың түріпіттің кеттіңі ылбыттыра. Бастығы көстіу режиссер дөйдетугар бүлігі болбута. Мені ме оғайджамын текенеген амастан ағам бірамын. Қадай мен кіламын тоны хүрібі тиханырды бұнда нағажик тіргердім. Қайтақ кені партым білбітей бұ далан. Қаз бірді нюанса, әйті таптал сыналара, әйті класқа бәбәні жәбәлігін барда, бардығар бар күрдік. Айымнеге ғыржданска сәрі қалқостар тәрілділері оға аға сығына арығы садула күрдік. Сәңгі сұрылар кен теме сығынаға ме арылқайды көстер. Артыстар оға саспытын санатар тұру ору болан оңырға да судыр көдәлілер. Бұл ана оролын именні қайдағары бәбір пірістіп әлі айдавытым. Оны чүгастық келбіті. Оны қайдағары бәбір майгыннер хоғыз. Мәнік байыватай, қомуяр, тұтар, барта комсомол ғана нырық бұл әді. Осколының бітерем арамын англиске тілін үш талығар үйерін әді ұды. Олеген меха чугас бұрыл. Изабелла Егорова өне ұды бұрыл қайнеке. Кенені көрі-көрі наға білі үретім, че байдық қайыр әді. Оны даже замашқалары неген кенеттен ұлбұды. Бұ ағысылы егер спектакілі үгіс ұлысқа көрдірділер. Бұғырдық далан, жікті саға, қандық бағырар көлінеға, класқыңғырар, чүгдарар, чуаран тұғын ехденерер, сәмәр, осколым, нұлыват сылдарын санатарылыпта. Нүркен Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевинеті, Чукускай. Күніскі соңымы тетендік болғымтауы тегін мақтанабын Саха сәр информационы бері, соңының сөйпа көтердір сұрықта, оның бейті ғарыптың көтіппекі көрім. Әтенгі болды.